tu boru bere nang ibe bere nung atakas be ridik kita dison lahoma buat tuan nilas nirohat tamar hitehon nang ojak pasu-pasu hot ripe di anak kota anggia matujulason marparbui masaluhuk na kahata nauli barita nauli tapon nasida ma itu aka ari-ari na mangihut asatung martada songod doluk marrura songon robion ope jupang matong dihita-hata na madok baliga pagabe nani tabo-taboan ari ini hita masaluhuk na namar hula-hula buru gabe ay nung ngabe takasita masih paulu-uluan ope amang namalo nami asa gabe buat kami tuan nilas nirohan nami alu-aluhom majojumolo tua mata namar tua dewata nunga dia alu-aluhom damang be tua mata namar tua dewata hata ni nama tua di nama dok horbon nani guluan nani tugu tu japalan nunga be jupang nani luluan dabok nani jalahan asima tuturuhan Tuhan tua kari na mangihut di anak dohok parumain nami di sorakom Madinah sida anak si jujungon dohot boru si bulang-bulangon ope alu-aluhom ma tu si tuan natoro maule hate mamang nunga dia alu-aluhom kobe tu si tuan natoro asa siajur mula-mula siajur mula topa Bay mari hami godang mula-mula laos padu muma tu godang soba. Jadi itu semaroh hatate. Molo mga liat kita non las disimahi tamar meme asa tapak ketiki amang nama lo nami asan yuli tano liat binain tupingga pasu hami nang marlas ni roha mga liat asa totong dewatama masu-masu baim majogodang liat las padumu matu sapur mar meme
tu pengantin. Songod dia piharoro namin akin, dia kahita namar hamaranggi, saluhukna namar holong niroha, ba las maroham ulima nang partodyomu. Ay lugo hari ini na sa minggon, babay no nate. Jadi hamolateo matutua saluhukna, sehat-sehat tidak sudi. Jadi songod ima partikia siak kami, ba tikion hupasahat tami matuhamu, raja niamang buru nami, na buru nami. Mauliate ma dituhatta, mauliate nang dahita salunna, tarlumuwi ma dihamu rajai hula-hula nami, Tuan Sumandibil tahe, Tuan Sumandibil, terkhusus hula-hula nami siwajutak, dison jong-jong rohami, parboru muna, Ima tutun naman dijalo, pasu-pasu pardonga saripeon, tulang namin naposo, dohot na tulang naposo, siya bagas joron itu hatta. Hamisian perburu muna, mangido tamiang tua mata debata, tarlumbobi di tulang namin naposo, dohot na tulang naposo. Jadilah keluarga situruon, tuaka arena mangihut. Disialani pos rohanami, bolo sadada rohamuna, na tulang na poso, doho tulang na poso, pos rohanami, dang nagabi, pailaw muna anod di keluarga, tuaka arena mangihut. Disialani pos rohanami, siya kami berburu muna, anggia matong keluarga setiro kamuna, tuaka arena mangihut. Disialani dilas dirohata di bagasa sadariot, nunga tutunakin, di bangido rajai ima godang mula-mula godang mangaliat bolo sia kami buru mangido godang soba anggia tong hami marsoba tua mata debata tarlububi me hamuna raja ne hula-hula lami songoni na non nan di pasahat di tangan nami nan di zaman di tangan nami oting susadia raja nami bo kamu di tangan yang muna anggia tong tuarina mangihuton buyat tong taba pasu-pasu di hami pasaton di Tuhani asabuy at tong boy pasaton nami gudang tuhamuna raja ni hula-hula nami Tuhan Sumandibil songoni mara sia kita ati auta bahasa kita sialani musik nami naik marsoba mahami tu raja hula-hula nami Tuhan Sumandibil bae majo godang sobai.
Jadi songoni madi rajai. Kuna burju, akka borukku song-songani makana borukku. Takas dotok kuberek kami di sompamuna nabar hula-hulay. Tari daru hamatong songonan idok na batu boras ni bortay na sabar lau gota. Natong dot tong ingot tamu dihat aja loho doha menang ditona. Sobaru hamu mar hula-hula. Akamang boru na basa. Marhite na binaim ya kamang boru. Tukatam do na madok na ditoru na hola martanga mar somba. Alay tari dan siap perbuinan yang dibilang muna. Di somba hamu do hami mardongan. Akas rigi situ suara. Jani amang buru nami, Itulah. Hami pe. Asatung sahap sikop saluh naka pasu-pasu. Gabi, Roma gabi. hami pasahat sabi-sabi. Mau lihat matulang. Ada do nabi naim munai. Alai hami huwere kami tiki. Nungo setengah sada. Di tiki naro hami naki marso basa 10 jari-jari. Basa 10 sada cuma jutung. Nunga gabi di sini pasahat tamu. Songopan nabi-nabi. Tuhami ima paraburo muna. Jadi naro aku barang pola robe raja ibu tima. Do sumarwat tamang buru. Gabi. Jadi tuha sahatan nai nama. Ina mak. Mau lihat mak. Tuha tama mamasu-masu hita salu. Nak. Ope amang nama lo nami. Di naung dos rohanami. Sipul akau laon tuani lasni rohanami. Asa tau parapat panahuan mual natio duluk nai panatapan tu 3 ras. Sia dos ni rohanami. Baim madihami si tio-tio padomu matu hasahatan. Asarapami tulu halimat dok hatana horas. Jadi songoni mak panggoratu hula-hulat tanah mak. Boru nami mangarade manomu-nomu hula-hulat tak. Jadi ope partikiano dihamu hula-hula nami nani abangan. Rajai raja manulang do robongan sudi. Asa omma partikia dihamuna ngaradebe hami majalo haroromuna. Laos ihuma dohot raja ni tulang nami purba. Bona tulang nami manalu. Bona ni hari nami manalu. Sangat rodi hula-hula nami bajara nahor. Dihitana marang-maranggi. Peparan niyo puisi manulang. Dohot peparan niyo puisi Raja Uluan. Nahuwa kami siat desa Lesiring. Rap dohot tulang nami tulang Manado. Tulang mangiut nami marga Aritona. Bona tulang nami marga Purba. Jadi hita Bona ni hari nami. ison maberisat tatong hok Si hita. maberisat tarison Boru majalo haroroni bere bere hula-hula. ni si Raja Uluan. Keluarga besar mau dangan nawak kami selesering. Asara masuk kita lah mengadopi kodok jauh-jauh ni pamorota marga Simajutak. Suang songoni manang raja di rongat tubuh nahu rapot tami di desa Sihorbon. Raja nami homa manggorahon jak raja di rongat tubuh nahu rapot tami di uton. Gabe jala horas. Jadi taksong nima Duita marga manulang do poru ibabere nang songoni tu adolinami naibaho si hotang bakara sinapela site do poru nami nang songni do nga marpadan nami pajaitan do poruna nang songonima do nga tubu nami site do poruna ala nung ngaro panggoraon ni parporota asara ulur maida mangadopi panggoraon ni parporota muliate
di naung ojak pasu-pasu hot ripe di ianak pename mana doh parumain nami di pangidorohan nami romah haminian marasoba dopa adopan nirajai iya pe molohola 10 jari-jari uduk do si majujung tangan nami marsoba bau 5 rohani rajai songoni mapadohan nami. Mau lihat emang baru kebetulan molos yak kami rombongan namar guar hula-hula manulang dan apalah marsitawara behitaisi ainung ngata-hatai hiani di Gabe matulang. napadaron. Sok Alai, songoni manak tulang nami purba te. iya. Tulang nami purba. Bona tulang nami manalu bona niari manalu sahat tu rajai raja Banjar Naor. Tongma sisada hatamara rajai. Gabe matulang. Ida terdadak katungnya ya salah suruh nami. Mangarade hita ope amang nama lo nami. Tapajolo jo, tapajolo di Abang tanah aradi marga hamu. tulang nami tapajolo jo. Sahat do hitan no tu pinggir dalan ada. Asa borhat tami laho marsoba dopak raja di hula-hula nami. Pa borhat majo hami do uning-uning amme.
nabi-nabi. Di semua sabi nami, di semua meme nami amang boru. Ano pehua manatok kami salutna. Jauh hamu matuson akan nahobari amang boru. Gabe matulang. Badi pangidorohan nami la saudura mado tulang nami rate. Tulang nami saat tua kahula-hula nami. Asaborat kami lama nabi-nabi pamurun nami. Baik namang boru ma akan nagirang-girangi. Anak ko kinuha mo raw diyo. Ima kanong boru. So voy a ahora tu pared
Bartusi. Paridana Suzu perlu penatabo nyalak manugut pinolak botari. Disok kami tulang ni berenami oneng marameme. Taboro na menarik kotor-kotor sepasa-pasa. Kami neng marameme mama jo godang na Bartusi. Tong bay mai to. Jalo mana baru jalo mak. Satta biateri amululuan sahali pe sahali. Oh, no. Sada lagu pe satoki pe atera Oh, no, palalele. Permusik nami baik kamu Oh. masuk goyang itik. Goyang itik. Jalo. Ini goyang pariban kamu.
sorak-sorak. Nung abeka. Ikaw po
Rohamuna napasahaton sabi-sabi marhite akameme anggia mak 17 tahun bertada makanan nilihomunay pakyaw ni iyana kota di sudi akapabana muna maulate ma di pasahatan itu am. Kamu jodoh itu son idea. Dang nama ko di tayo ang partisipasyon namin. Buat kamu ini ada tuh konan yang dorong. Tami ang umayatok tamat tanabar tua dewata. Gada mana hinulit tutik kinabangi huton. Boyut tama jalo bergasano pasaton nami ada perrazai hula-hula nami. Labi marohonon nami sokop padu hari nama tuwe reza bolon. Asa dulu ibadah di balo mayatok kasonggopan di liang-liang. Horas masa luhut na dihorong ni dia cai nama jalo. Buat kamu jodoh itu sonina. Koti mahami tulang. Tuh konan yang hutonon. Denggabai kamu ini. Jalak kita tulang tabah. Denggan. Jalak kuda hula. Unang koko madudupon. Oke. Horas tulang. Pwede ba para? Horas mga tulang. Horas tulang. Oh, no Bapak, ulit kami notik. Jadi sokoni marahun. Di nama Marsiara, di nama Jalo pasu-pasu, Eh. nama Saripeon nakin. Ihutok kamu sila jaga di Siapuri. Buat kamu na somar bauta. Buat kami dek kinamok-mok. Masuk sa putusan na sa selesai non. Masih maruan yang mata nomor tua de bata. Tudolok kamu, dapotan mual natio. Tutoruak kamu, dapotan akka persaulian. Arong hatali nama tua nama dokon taring otoson. Asa bagot do nama halto. Buat kamu jatuh son. Robean. Hipas mahami rajani hula-hula muna na pasaton. Suang-suang ini mah raja emang baru nami. Nalao. Buat jatuh son arong nasara bauta di sana. Tubariban. Ah, jalak kamu. Tubariban mau putih tubariban. Jadi jolo di bae Di sobredo tamburu. Rodo hanya pasahat dekke Sa na tiyo. Dekke 12 ya peisi Kejang hamu. berita horas kejang 12 berita gabi. peisi hamu. Bersogot. Kuala para pen nombangi Siang jabar ma akan nalaidah. lam Buat tujuan jason. nyayon. Asa mudulur matok kam turul tutaruan. Asa songon nidot na tua-tua. Ay. Asa giring Hoy. tuang masih kosta-kosta. Ato matok Abang kali ya. aku mangiring-iring. Jalahut maropau pa. Mulai ate. Unak cetak budak-budak galibe. Ngai buatnya sedok bah. Dia
Bisa mang baruku. Setabi sudah mang baru. Aku tulang. Setabi sudah tulak kuda. Nama bani. Ano nga kasih pulo siya no tuwa riba mas mo tuwa riba. Wasada pertodua dua. Dapat to satu pertodua todur. Nga beres to siya no matu satu deh. Naro hamuna mangato si Banganonon. Suang songoni nang do dek kena mok. Ngasih ko. Dapat to sana na itu ang gini su. Jalo ba? Asa murururu ramu tu duluk. Molo nung ay sa rohamu na marko taon ng talohamu na sa marko. Rata ro kita marulaw na kayo na. Bariban. Si Hopi sa Sibu. Sa bodoh mo. Asa titim mga gulang-gulang do pangaraw na. Molo petuk Buat tu bariban. Amma sulang sahari. Tutulang Bariban. tulang manadu. Mata di batama Masuk tuwa gasan. horas majalak kita. Molo nung ay sa ng marko taon ng jalo sa markota. Rata ro kita marulaw na kayo na. Tamo to. Manak Si Regar nakingay dia, si Regar. hula-hula na marang di. Regar, Asaw ng taring jowa bang. Regar. Atong dapat tamamu say omma hula-hula. Ngaling kabe sa martaniya. Hula-hula pangalapan bor. Si Regar manak sinababas si Badiri. Marka Abo utasoy. haji. Aman Marjuki. Ano Wah, ba ito so? utasoy kan. Asa? Nunga. Asay batang Hula-hula pinasama pangalapan bor. matuba gula ni Huriya. Utasoy. Nios sulang tuamu rajay. Amangin na. Puro tok tabi agyon nang ana Sulang kulo. na marang-marang di. Sian bapa udah Malo madamang dan. Marka situ morang. Sa Uguari. Si Jadi morang. asa masih tangi-tangi yak kita dah. Hobar tu perjalanan dulu ni dekke. Tidak roh aku mau na marupangan nak 10 sadang adapot. Nga? Ido? Oke, gabi. Dos rohata. Tapa hohom maju lota. Asa dibain. Halap pangudah ni Huria tam yang mangat jo. Songon ni marate raja nami hula-hula Dia nami nakin, mereka hula, manulang. Hula-hula na marang-marang. Raja nami yak katulang. Arabo kan hula-hula na maranggi. Molo pitung songoni si panganon na sasaji tarpajo apalatikyon. Bona tulang nungan nak. Dang namang ulah kulit kami tulang, namang ulah Si toy. hite do tulang mangiut. Ganda matong Ari tonang. maninolit. Asa bulu sikop sak hula-hula. Asa dohonok kong masok ko padohan ni nabatua nabadok. Ari tonang. Asa sinalong matibahon na pehom matu salian. Nyos sulang tua muda tulang. Oras semarajay na mga ton. Ipas madihami na mga lesidobot kami tulang. Tani nama tua nama dok si titik to pahodong les ni rumah. Tung sono perik kenapa mau doi dalas nabu pasat tami. Tuhat tamana pasi kopon pasu-pasu. Madu Gak bisa tulang. lah oras. Sulang Tole, maon terbuat, tu. gotin. Ngasa nak kinari tonang. Terbajo agak song nadu Apa ulah manusia tu hitak kana marang-maranggi. Banak kahanay. Ya. Jadi Oma. sama si tangi-tangi yang kita hopat dulu ni dek. Oma sulang tua Madrasah adoli. ulah-ulah ta. Parjolo majo alang Si asana Hotak. si capuli Nemao sada. parjolo, Pangan. Parjolo majo sa paparan de putta bertok korbo. Oh si Manul lang coba si Manul. Lah, Oma sulang. paparan de punawi bertok korbo na parjolo sinalengkam. Tiga. Namora sinalengkam. Namora sinalengkam. Wah, dangarong. Atau Oma pasal sulang tu. paparan de punawi. Oma sulang tua minang. Manul lang nahubak kami sanan. Namora ese. Bapak udah. Bapak udah. Namora Udah ese. Tami son. Ay dia Wah, persidik so, karang nom may nakit. dos Oro marwata. persidik karang nakit. Ala adong Ma. ko sulang isan. Basa tu perdatu mira. Udah. Gorai mana isonan. Datu mira. Gorai sana du. Kan? Perdatu mira. Ba ada surata. Ah mamang gorai sudi. Hah? Bah. Edo. Maul mahita masyatu sano. Atau Pwede, pasal Jo, apa tu pwede. paparan de punawi namora sori tau. Piga manulang na Onde. buas sana Onde du. sudi. Onde sudi. Gorai na. Pasal apa tu laimi? Iya. Sada Oke. dua. Pasal tu na tu paparan de Bihamu banau punawi namora ni merham. Kolak kamu na dua dosa leseri. Namora ni merham pasal apa? Bolu. Oke, baik, kamu Opusuhan dia. Opusuhan. Oke. Borsana doho dia urido. Oke tu
Jadi satong-atongan ni hurian itu hatta asa mangarade mahamu dongai partikianon upasata mema tu punguan PPR nasian huriata. Nang may tayo pa, kung natulang kurba. Kung natulang kurba. Mas Tailas, dorohan namin tutu. Song-song ni maulot tas tedarion. Iman na majalo, pasu-pasu, yarsaripeon, kuanggi, duga. Siyanggi matutu, di pasu-pasu tuha kuanggi. Saya rumah tangga dading gam matutu, rumah tangga muna tujulan narion. Saya rumah tangga na mardame matutu tujulan narion. Naboy hamu marsi suku-sukunan. Dia kalas ni rohan nang din, manang naropi manang ahadang gida. Molo pangiduan nami yanggi, kami punganina, tunggu mos do tuh anggi. Alana molo amang nahinan do inang nahinan, tunggu ingotami do laguna do nenggani rohana. Mangido Nama Jabar Bonaniari side. Bonaniari. Bapak Solho madirim tutuhan yanggi. Nya Bonaniari side.
pangiduan nami. Gabi dohot to pangula di porlak ni Tuhani. Danggida. Bonanari ide. Song ni ma tuaka. Ponggol bulau do. Tuaka. Bulau ponggol daun. Inang. Nga. Batuani ba. Wala ti mainang. Boy tutu denggan di patu-patu pahamulaw ni. Majabar tulang manghiu naber tonang. Marlas roha di bagas at sedarion. Nga boy. Tulang manghiu ar tonang calon. Panjang umur hamu saluhna. Boy pairing-iring akang ini bawa doh edan di bawah. Hula-hula na marhangi ba? Donon nami. Song-songon itu edan. Hula na marhangi. Nak. Mardami hamu day deh. Alana. Nyama hula-hula namin na marhangi ito soy. Ang ginibon noy. Denggan-denggan natur hamu na saluhna day dada. Asa totong boy. Marlas niruah kita tujulan naryon. Babut imada. Songon hata ni pas sama. Tumarang. Hula-hula na marhangi tumarang. Tua bunda semorop. Tujulan naryon. Anak pedi hamu riris boru pilak torok. Yey, itu patu pahami inang. Perbu ini tangan nami, otik sosadia pei, las marohamuna. Saya tunda denggam ma pihak kono munongi. Ano pera pak macalak kami dang. Buto marga si majuta doho marga si manulang. Disojong-jong kami sian punguan ama. Sion na adong siya tongotongan ni Huriatta. Hake sinapang si Horbo. Molusong no peharoro nami. Las marohamuna lau majako kami. Song lima hata patujulu siya kami mulate. Anak
Dalan nami mayak kamang doh taminang batuduhon na dohot dohami marlas ni roha. Maddongani hamu dinamarlas ni roha hamu di bagasat tikyo. Danggajang bedohonon nami alatakas dohuboto hami nung gagajang dalar di dalani hamu. Nung ngalilik kamu hudul di persekolaan. Pos doroha nami nung tunggodang pengalaman muna. Diaka nama rumah tangga nung godang nani ida muna. Olah sada nama si dohonon nami, hatani debata nama dokon, setiap yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh siapapun kecuali karena kematian. Ima anggo ending ni nama rumah tangga. Alailaiku doto ito. Ahado si patu kota, asabuhita sahat tunani dokon ni jamitai adong tulu. Na berjolo marsiat tu sama hamuna dua. Na paduahon masih hormatan manang marsi pasangapan. Dung dapat na duai boy mahamu gabi marsi holongan. Jala saus di maripun ni par rumah tanggaon naningiton ni debata Jehovah. Sanggiat ma maritehite ulaon nong pinapupamuna di bagasat tikyon. Di tangyang nami, tabba di tangyang muna. Saya dipagad betama di hamuna, gabi rumah tangga na denggan. Rumah tangga sitiruon, rumah tangga takut akan Tuhan. Bos maruhan nami, adiga pihamu borhat. Madapoton ulam muna di tano parserahani. Maninggal hukutat taon, di batama na baborhat to kamu siya kutat kasi horboon. Jala di batana manaruh kamuna, tuinganan ulaw muna, di bagasan las niroha na marahipason siyan di bata. Danggajang bedohonon nami, di sona dong dohupatu pahami, songon boras ni holong nami. Molo tu sedia penon na dohupatu pahami, akalay do tama kamang boru ito, dalan nami may martangiang to amat di bata. Asaahan na sinakapan ni roha muna, tujulan ni Arion di baspasu Tuhan gabi makorhon las ni roha asa songon hata ni dua madohonon nami tuwa lak ma tuwa sikor diakar na mangiuton tuwa nanak mahamu tuwa boru songon ima na buka sa hatami mulate marita mulate ma di Tuhan mulate ma di Tuhatta mulate ma di hita saluhuna tarlumo bimba di arisa darion Ima ari las niroha sukacita yang luar biasa di nama jalho pamasumasuon anak dohot boru ni huriatei anak dohot parumemuna bagasan dame dohot holong nasihat Tuhani mardalan di bagasan las niroha di sorodo kami amang inang nang songoni akka keluarga besar
marga majutak sian tonga-tongani huriat tei namarlas ni roha dohami di ulau tahun jala nasada si ulau dohita ido di haroro nami jala di gokom muna alani si dohonon nami tuhamuna penganten songon hatani tuhata donakingan na pinasahat ni naposonay membentuk satu rumah tangga kita harus berpundasikan Tuhan Yesus. Jadikanlah Tuhan Yesus sebagai kepala rumah tangga di tengah-tengah ni keluarga muna. Molo Tuhan Yesus dobeno muna kepala rumah tangga dohot pundasi ni rumah tanggamu dapotan pasu-pasu mahamu jala hahi pason nasian Tuhan ni. Alani jako kamu mah hatani Tuhan na pinasa ni naposona na kaningan. Nang songoni do tu inang do amang nang songoni keluarga di sosalu na dengan jala une do lau tau ninang sude nai dangalani gugu muna dangalani pikiran muna alani basa-basa ni Tuhan do na di jalo hamuna di hari sadarion alani sehat mahamu amanginang nang songoni akaeda nang keluarga seluruh sudena saya gajang mau murmuna di pasu-pasu Tuhan makainulani tangan muna nang songoni akayana komuna tarlumobi matuinang pempeng sarumay tua menang do amang nalaho parmudu-muduho nakayana komon nang songoni akapahopum jadi dison adong dipatupani huriata imana manadahon sisa daula dohita tungso sadia pian nonon amang inang nang songoni keluarga pakai hamu moni di ulau tasadarioni auda kwatu si marupasa Tuhan Yesus ma memberkati kita selalu. Molo pesan nami terakhir ate saya didongani Tuhan mahamu iramoti mangule-uleon gabi marana marboro imahata nami. Jadi amang nama lo nami sama si jalangat kami bae ma musik nahu bartusik. Tikyon upasata mema tuna po social
kataita jadi perjolo sehali dohon tama mauliati tomat tapardingga basa ala totong dope tapak kilalahon belgani holong na dihita. Jadi di tonami dohot di layanami om mahami sian remaja naposo bulung HKBP Lubajulu. Alani rodo hami songo patuduhon tadana rodo hami bersuka cita ima di naung memukka par rumah tangga kamu. Sotik dodohonon nami tole sanggiak matujulan narion tudingkan nama rumah tangga muna jala di pargogo itu hamu rap mengadopi akka si taonon nanaing diadopi hamuna di par rumah tangga muna jala hata nauli na denggan nong pinasa ni naposona di gareja nakaning hangulok kamume jala songon hatan itu hatta natar surat di Matius 10 ayat onom di dok na pinadomu ni dewata dang boy disirang jolma alani denggamma merdalan par rumah tangga muna daoma akka tahi-tahi ni najahat nalahu manigai par rumah tangga muna jala na parpudi donon nami arong do sada pantun baru do pehukarang nakaning songono di dok martadang ma margasi majutak tuhuta Lubajulu. Mantap. Di leo boru si manulang ma manginum jus. Cek. Sayang giat ma dinamadalani rumah tangga muna. Say denggama parngulo muna leleng hau mangolu maranak marboru. Jala di pasu-pasu Tuhan, jala di ramoti Tuhan Yesus. Matutu. Mau lihat pinasahat ma tuala. Jadi melihat tema tu amang capen, jadi rodo hami tong sian imsi dongan seperjuangan tiki mahasiswa, ima ikatan mahasiswa sian pak nempilir Medan sekitarnya. Jadi songon hami sian imsi tong mewakili sian alumni selamat berbahagia ma di kakak stambuk nami, saya tibuma dapotan dililiti ador muna. Dapotan anak, dapotan boru, gabe, saurum batua. Jadi songotonan yaka abang tanakaning aka alumni tongdo ipasahat selamat berbahagia song-songon edo aka adik Stambuta. Jadi sayang giak ma tujulan nyari tong hami mangihut songon dilakani kakak Stambut nami. Mulyate.
mantik naon nama pajuba di taon nama si haholong jalan maaf jalan rahasia molo masih hol hotu isi tubulani tatap songonima itole songon acara sian hami sian dongamu remaja napo sebelum HKBP julu lebah julu alani amang permusik nami asai jalak kami jo ito nami do lain namon bain damang majo musik na hobar tu si nagirangi wek kamu mang.
Zumuima di bangoli do oroan. Rohami siano sian kuria kay belubad julu punguan nama. Laho pasahaton edi puji-pujian silas di rohanami tuamu na dua penganten. Alung do tuani nasay mandong aliho unang megang buho jorok do tuan bilang bumi yang loason lao marjalan sasadamo ay kumbojo volumi Iwo pada marona sobang di portirio Sodung diri purohan suka sangapi namora jogi diri puro dan adosi pikirani Sodung diri purohan Polan diri kalau sakdalo jalani untuk dibangun Sudeo balak mamonus kalumbang dioluon Nilang ngai bungang gade mandeo Ay songosor Palo di mama muda Gala bujuang mana berkurang Ay soalong nasotar patu pade bata Gogohon mamulau-ulau Gomos mapangiro tutuhata Kade dosa sude di jolo di debata Aking mojo Presidentiran Minoluni Ikot madangan Nasonang Ipotibio Sogum diri puroham Si parsanabi Namora jomi Diri puroham Adosi Pikiran di Sogum diri puroham Kolan dirimi Namasak nalo Ja alamin Nipa Moluono Sudeno halak mamolus Kalumpang di ngoluon Timok mai Unang gabi Pandeleho Ay songosor hadi panati Magsori-soring na huluon Parot-parot di mama muda Jala berjuon mana bertuhan Ay soalong nasotar patu pade bata Gumuhon mamulau-ulau Bomos mapangido tutuhata Rade dosa sude di jolo di debata Jadi semua lima yang pengantin Itikyo habis yang bunga nama Sungo lima nang rokap satu na sorma tua Imatang yang nami siya bunga nama Mulai hati madihita, mulai hati manang gitu hatta Sibuk buti mak Tuliod diari na din ganon. Ima di na mangalat pamasmasun perbogason. Siyan bagas doron itu hatta diari sadarion. Jalaring gado merdalan. Nakaning binereng. Alani pinuji ma pinasangak ma amata perdengan basay. Jole o penungaing nunga sahabe. Tupunguan ina siyan hakabe pelubad julu.
nungaing neng mabon edde silua mahami asa huede ho kami majo alay terus majo tahu nate. Jadi si dohonon tuhamuna na dua. Siyang matutu di apehon amat tapardinggan basay tangan na tuhamuna go huasoi asa gabi marsyatu sak kamu medalaton rumah tangga ne baru manang na ahape na di bagasan rohamu marsyatu sama hamu tutu di bain tuhatta. Jala hubigin na kaning jalan itangi amang pengantin bawa songon amata nang jumolo madapoton Tuhan na bapat halado do di bagasan huriyay jalope amang nung ngamar rumah tangga ho ang giya maihuton lakani damang nang jumulo modingi nagabi parhalado ho di bagas joron ito hatay jala takas do na kaning binigay songon hata tuhamuna hata ni bata damay ni nasumurong siyan sa luhuk na roha ima na mga ramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Jesus tuhatay memang sering do binigay ngoni Untuk perburu opeskian kita sepungo nama arung do diangkara rumah tangga ta cisada anak cisada buru iman non nalau baher bangulus layan nom may suhu nami ate tersongoni do di pungat namasa jadi songoni ma diamu penganten pangoli do horoan ditikyon ngabe bahasa tami edi puji-pujian Tuhamu ido tangiang nami anggiat matong songon dia ka
Pangiduata pitani ulota di tikyon. Asa pirmen na poki bawal-bawal mapasalongan. Pirma tong todita. Terlumoy madihita upiskela deh. Luju-luju ma di akadalan ni panamotan. Sibo-boti ma sonari pasata yang pertikyon otu inatabadita manipuli. Mole ate mari Tuhatta. Di partikian naulina deng ganon. Jongjok kami rison asarapita memuji Tuhan di poguni alaman keluarga si Majun tak dison. Nunga di jalo hamu pasu-pasu pardonga saripeon. Jala nunga takas samuna gabe rumah tangga baru. Diamang si Majun tak dohok di si Maria. Holak kata yang debatai mapa husor-husor hamuna. Na pasti padita patupul ho kamu di lubajulu. Padita hakai mamasu-masu hamuna kaningan. Didok rohaku Maria itu anugerah yang besar bagi kalian. Alaniaha ala terdado anak ni si tua si Majud takon uluan ni Huria. Alai nung ngaju molo borhat amangi. Alani aka ede pujian na pinasahat ni naposo bulung punguan ama punguan ina tangiyang doy. Asa margugo hamu madala ni rumah tangga muna yang pasti banyak tantangan. Alani dang gajang bedohonok ku di hoito dohok di hoy nang hot mahamu di pagasan padan namar siha holongan na jadi mubah holong ni rohamuna jala manahan may di ujian ya katiki doho hamaulon tujoloan nyarion. Ijalo de batama tangiyang, ijalo de batama pangiduata, di bagasan pasu-pasuna mahamuna, madalani perdalanan ni rumah tangga muna, mamuk kasadarion, sahat tua katiki-tiki nanengro. Tuhat tama manikopi pasu-pasuna, nama baik kamuna marlasnya roha. Mole atema. Kasih ko behay marulaon siyan Huria kabelu bajulu na mewakili tuan nama ina dohot ina tebadita. Pedamang ma sarohay majalang pengantin kasihnya seperti sungai. Pedamang ma. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Berkatnya seperti sungai di hatiku. Mau lihat Perjolo mandok muliate tutuhan nang mengalian hasehaton jalaboy hita merkumpul di bagasa pertikyanon. Noaeng di kakak do abang nami torok sopi gabi hamison. Perbahabahe nama te abang nami do kakak nami di sok kami aledo marlas ni roha di ulauton las roha nami di wedding ni abang do kakak namion leleng di paima nami dohot dia kakak keluarga do ala kakak do abang disodok kakak abang do kakak nami dang gudang acar nami holan mungkin holan marlande tina stokin di pangidodongan namion ake katulang saya liodok baik kamu malandek mana? Di hamu permusik nami bayan balagu patam-patam kacang bugis. Calok karo. hajar mah hajar lari.
Jadi saya kan Bunga bet. saluh na ita. Namar dongat tubuh tuan semanubil di somai ita saluh na. Pete Neng jabak. pagkatai nama ita. Pete majabak. Dohot hula-hulat tak. Jadi tersongonon abang unangahan non. Asaboy las rohani do parometa. Itu. Kebetulan songonon. Adong do di pasaha kanamar holong ni roha tu ita. Luway manak tuha mo na dua. Paromay ko anakku. Jadi suruh jo anak paromay ko majoput. Joput majo tuluhali na paromay nang magurakku. Ito ko maparkunahonon. Buat. Tuluhali? Tuluhali. Gurang-gurang buat tau. Ala. Ya. Gurang nai. Amaku. Ulat tuluhali sa kuning SB. Bama nang bama. Bama nang. Pamasok katong nai. Mamasok terus. Iya. Uparo kamu lo sosial betulak kamu tuh udah? Iya. Oke. Iya, terus. Lanjut. Di Berudo. Sekali lagi. Kami rojamu tujolo payas Sekali lagi. Oke. Ingan ano Oke. nasa makatai hita. Sekali lagi terakhir. Di Beru nami rojamu tuson. Oke. Bagus. Aisa di payas jo. Jadi rupa satu amo na boru. Boru usaha kamu manipanon. Adi na kaning aman si ho boru. No. Di Raja Purba. Di Bagasan Sadarion, di Parnako ni Matanarion. Asima rohanya mata namar tua dewata, nako matua, nako manang panggabean nang parforasa. Di nang takas di boto rajai. Di nang taururhon nakin, boru dohot helanami. Sian bagas joroni tuhattai. Lau majalo pasu-pasu pardongas saripioni. Raja nami, raja ni marga purba. Sebelum tusi nakinulau ni adong do belga. Di pasahat pamurota marga simajutak. Songon batu ni sinamot ni boruta. Raja nami adat doi dihita bangsobat. Molo hami boru. Molo hami raja di pudi tujolo anon marhite ulauta sadarion homanang raja di jolo raja matutu pra atong nung abal gahu jalo hami batu ni sinamot ni borutai patari dahon nasada boru hita adong hatani nama tua nama dokon hot pain na rumai hot dibain gulang-gulang na tung boru hape dialap daberei totong dawi tak anggap namar boru itulang Omma boru manulangi jala sebagian sia sinamot na kujalo hami hupasa tami maturai jaya Raja Purba alai sotung di berekko ala ni balgana raja ni adoli gawe diahiho manang ala ni notikna gawe ditinggal loko atong si titik main na siapa hodong les ni rumah tung otik sosadia sinamot na kujalo hami odo penaboy pasat tami tu rajai Raja ni haduri nami debatama anon napasikopon pasu-pasu. Gaya bicara horas. Songoni mah. Atas sekam. Pasahaton simbol di mata ni ulota ima titim marakup. Di atas ni pinggan pasu, pinggan nahot. Asahok matutu keluarga ni beranamion doh boru namion. Tujulan ni arod ditupa amat nomor 2 di bata. Dohot boras 1000-1000. Son hatani boras spiritot di ma dohonon nami. Asa pirma tutupoki bahul-bahul pacalongan. Pirma todita julunan niron. Luju-luju mana kapacamotan. Matutu. Suang soni di atasna na puratiar. Di atup ni nata soripada. Di bibir dong gudaina, di tolona dong tabona. Asa napurat tano-tano. Ranking marsi
rangging marsigonggoman tung pewedata pramar pedodau saya tuhat tama na mga liot tuita sudena akahay pason matutu. soksone ng ringgi sitio suara si palas rohani hitazol manusia suang-songoni sayang gia matutu manupa sahala ni amat na martua di bata asang gia hipasipas da julan niaron marbot cirmai di persau ni berenami doho boru nami ima helamuna si majutak siang gia matutu jol manahasi marsogoto di jolota tarlemo bima nang di joloni Tuhan. Jadi songon ni aparani bayi nak kinon molo hamu di jolo hami madipudimu molo hami di jolo bolo hamu di jolo hami madipudi. Jadi tuk songoni penungain hata dohono tuhamuna ngidulin nami basa itu hatama namang alabita saluna akai pason. Jadi songoni do nang tuho berekku si duga suang songoni nang borku si Maria. Maria sonari boru purba doho. Imatong binairo na sesada nak sesada boru mahamet tong diho boru. Tujulan nerion dinang majalo pasi pamasu-masu ko sebagai coro ni Tuhan. Siang kia martamiya ko tua mata nomor tua di bata asa dipati ursakap dohot akka rencana muna laho mamuka keluarga na bahagia rumah tangga na ringgam marsogot di jolun Tuhan. Jadi molo adok persoalan di hamu bere nang tuho borukku ai terbiasa do ya idang adong na tamma na keluarga on ala yang go baru-baru yang urdo angko pengatip baru. Jadi bersogot bolotung adong perselisihan di hamuna. Sotung itur laho boru tu jauh ni marga mandulang. Tu jauh ni hala baba do hamuro ima marga purba di Siorboon. Ay marsogot roh mga luelu dak toho tu marga mandulang. Jadi iro boru humna di namam ke rumah tangga iba. Gudang do liku-liku manang kerikil tajam nalau si hadapotta. Jadi tungpe boru roto duga ba saya tuhat tama nama masuk saluhuna didok na tua-tua hot penin na jawi hot day margulang-gulang siya dia beho berekku duga mangalap si Mariaon batong dohot boru ni tulang. Jadi asa pirma pokki baul-baul pacalongan pirma to dim saluhuna luju-luju ma tudena akapat samotan songon ima jolo na boy tardoko kami ya prasiduli mauliate ma Kabima jala horas diadoli. Laos dos marwata teh mangido musik nak ngarapot. Oke. Kita mangido musik nah. Edo. Kami mama jalo. Dos rohatang. Amang parkiwo nami. Asabor hatami lao majalang hahadoli si jal timarakupon baik damang nao bartusi. Omong raja
Dari nauli, dari narengganon, basani Tuhani, dihita sa luhukna, muli na mamukka, sa tunapojukon, lao pasaton, ulus pasabok ma, Tuhamu di bagi sadaron, dengan jalatiur di batu hatta. Tuksong nopeto, ulos pasabot, lao apeonok kutu baedo, oto itu, asa, las maruhani badamu, las maruhani todimu to, ulos masamuk naulimon, masamuk naringgan, dihamu, do pinoparmu tujulan saon. Oma ulos pasamuton itu las maroham. Song nema, musik name. Ako masatabi ulos pasabaton. Masamuk naulimon, masamuk naringgan, dilekon, pepeng sari matua mahamu itu, do tolai bayu tu elakon, do borumon. Dibuat jok boras pir, di piring boras pir. Dotole di gonggopton di nami mamu dotole la horas mahamu horas samin apa satu dalek kuda itu horas kita seluna Unang joy tormorok jo hamuna dua sadi foto jo. Baru Dotto hela diari nauli diari naringganon dinong najalo pasu-pasu perboga kamu sa Tuhan marhitin na pasunay ito Dotto hela sa pulsarata mahamu bergaul dang arokea hubege percoksokan dihamu di masa kuliah sudah berokon horo helaku mengiring-iring mana patu pemanang songo dia penau par au martamiang do tutuan anggia madi patulus tuhani roka ni helakon do borokon naro akro naselaon di oleh Tuhan do moloroham hela ngahuwoto rohaku pengari woto hora jala borokon paremosi do malo mahai lama ngaju borokon dah sedeleng mahamu bergaul ngari poto horohan yon nama satu sakamu jadi diari nauli diari narengganon dila Tuhan torang ni lasniari do baga ni pesta basara Tuhani diita tulus dan denggan juga satikyon ulaon para datoni. Dangarong namarung utungut, si kop sude.
Anggia mamasuk-masuk materi batari ho hela dotto boru. Sahata tu dolok mahamu sahata tu toruan. Mangaluluin hobbar di paranguluan muna. Tungarong pe parsosokan. Biasa deh na rumah tangga. Parsosokan nih. Alai. Masih jua mahamu helara dotto berada. Jadi son ulos hela. Unang nilai ni uloson hela berenda. Angko hepeng ngai sariho. Unang nilai pasu-pasu sian akaula ulama tulangmu marhite. Tulangmu tu materi bata. Anggia ma di saponi tu partodiomu. Anggia ma tu mamita mamasu materi bata. Tibu hamu para anak marboru. Siga jang umur mahamu ilado to borura. Oras mahamu napasa nama jalu ulosor. Ipasa me napatu pahon si matu abuna. Las marohani badamu, las rohani todim dahilara do to borura. Kamu jauh musik. Song non. Nunga tumasay banggaan. Dina sa lilingon, hela. Dina marhela si majutak. Lungod duro. Dohot na marlay. Alay ingi majo pangaton ni Tuhan. Lungay ko lae, lungaroho. Songon na manungguli abangmu. Ima helak. Nung masaylas rohakku, hola di bawah dahahangon, si majuta do helak tayo. Waktu tabulong mau, las ni rohakku. Siya na ni, hela, saha akatulain, ku telepon. Alay dang tarben na sidero, ala ni sibut ni karejuna. Bain maulus nami bapak, tinakalaim do. Doho akang mi. Ima na siya parapat. Ala sesuai itu waktu na. Bapa, bay makadok kutuang kiki. Nunga mula mangulu bihabe pakai lau mibe. Atong biarong helam si bajuta pinna. Tung masa sonang huaku lekku. Serani belekku. Dihabuak kalekku. Rak mertangiak kita tutuhat tak pernah basai. Asa dilihat di hita, gajang di umur, si torok pinopar. Tujulanon, jala hohela, dungo homak tangian dah, dungo homak tangian. Si rohonok kutu hohela, dia kari sogut, Roma hutulu sanggup. Ai dia roja bersibat waktu, dia roja berjoktuki, ikoni rodo honom budak, jala tu ho baru Maria. Ingot bona pasoki ni bapa. Ala na burjuro to dinyo pungu. Da tuhamu kaburku. Saluhuna dohamu akahelakku. Ingot tamu. Podan yo pungmi. Podan na burjuro. Podan yo pungmi da. Usaha kamu tikimuna rotu sanggul. Ziarah la mangiro pasu-pasu, ay badan na ron alaw, ang kotodina tetak mangulo. Ima sinuhonok kutu hoelara. Saya donga musar matua maon, borkon, donga mugabe. Tukturia ho, hela, mga luluy na rikot, dingolo ni pinopar musugot. Sayang giyak marhiteho na katangyang namin hula-hulam. Dilongan itu maho na mga luluy nariko di paragulog mudara do di rumah tangga muda helara las maruham majalu ulus si toro rabbon songot toro ni rabbulu ulos somma di toro ni pinoparmu helak kuda oleh tabamuang dia tabay. Jadi pas do hela songon ni simatuam si petong anak ngani jal haten na tua madokon jora-jora inna tunamale ida-ida tunabutong
nunga adong sebelum nihamu hela nami marga majutak. Ada boleh honok luar biasa berjuna. Alai pengatur Tuhan. Hatop di jauh tulabung na. Jadi ope hela kula gajang berhonokku. Songok kami na yang horong nasimu tua muna. Jala harap berhanami. Tong ihutono muna jejak ni abangmu naung jumolo di harap tuhateng. La sahak tu partikianon. Ima kesetian ni baru manulang. Dua madak danak diperjuak kedo. Las rohanami songona tua-tuana dang mail hami dibain. Jal ape to hami bapakmu pangiduan nami tuhok nang tua mata di batak. Sotung di pasuraho hami di jolo ni marga majutak. Molotung pe song narimasin na baru manulang pangiduan nami anggo di tonga-tonga ni marga majutak ikon jolma pangaju mahot. Asal asolhanami asa terberita itu bahwa ho sioloyada. Jadi tok song nipe jepet ni hata silonokku tua muna dua. Totong mahai martang yang tomat tadi bata. Sanggia dipergoke tu hatta. Keluargamu keluarga baru, nagabe keluarga bahagia tujuan nero. Jadi memang bamsik nami. Nung akhirnya skop behulak kami poda tu parkir lengun namion. Nang mabenulus na mahami. Dibigamu do pramusik nami, baik kamu ahanay, lotak-lotak nai. Ano peta marah, katay. Dan no behu pajalo kamu. Ay na maranganangan do mo berik kami. Asa diperwak kamu. Jadi do pramusik nami. Nang mabenulus na mahami. Baik kamu ma musik nahau partusi. Oh hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Dunga magodako, naikon uli namaho. Boruku
ngope ulus mandar hela. Las marohani badamu, las rohani todim dailara. On buano mutu parada don. Unang buat perjujian. Olo di hata jol meida. Dailara. Matu itu. Nga, asyik terbaca cerita iso, kamu tarion? Tangi hobi suara anak, tangi hobi iso, sabun masih butuh kita. Dapat jolo, si jalo paraman, apa homa? Jalang tulang tay, jalang babat tay bu. Lasbain nabur katangan ni hula-hula. Jadi songoni marah tulang nabasa. Dosra tamang baru. Alanu ngasih kok bebardala kobat dina tahatai. Tidak roh akuran aja bolon. Tuaka ulos holong mak. Dosra. Gabi tulang gabi. Habisian nok kuliah petiki tuak kana marhamaranggi sampai satu sira joluan. Si madokon paraman Roma johamu. Anggi doli. Nami terlalu metu hela nami isok kami nuaeng jong korong mi hula muna laimu sima dua muna neng lao pasahaton ulus nagajang ulus sitorok rabu hela molo ulos hanya sebatas simbol doon. Alay Tu boru nami manang hela nami sibain di upload. kehadiran nami di pertikian non Sibain upload. Ima di nama jalo pasu perbugasun hela nami dohok boru nami siap bagas nur Tuhani. Di waktu kami do tiki, waktu nami ima dina menghadiri pesta pernikahan munon. Siani hela do to itu, napa tuduhon. Siregar sama ceria dia. Rohanami,
Siregara baceria di dia. Dinaung Berenamnya baceria. sohot tamu di Partikyanon. Dinaung dibuat tamu suatu keputusan nalau marumah tangga. Jadi pehela Dr. Boru. Siak kami na tua-tua muna. Totong matong mangido. Berenamnya baceria. Sanggia tujuan narion. Songon hatan ni si matua muna king si nomor 2 nak ni. Nung kembali mangolu muse. Hela nami naung jumuloi. Pedi hamutong riris boru torop asadong dongata sa nulasar matua. Asa batul hali hela sahak ni solo men na sahat tubot tean. Nunga sahat pesta na uli pesta na denggan di parabugasan munon di Partikyanon. Dila nunga di sahat di pasahat tuatta pasu-pasu Tuhan muna 2. Totong mangido mahamit tong tomat tadi bata. Asang giat di sahapon ni. Tu keluarga muna nang tu keluarga salupna. Saha mau tu panggabian, saha tu parhorasan. Jadi hamu hela ala adong do siapa paran dia putta pubotul dari Jakarta rodo ulusna ima lain dari Jakarta ay lain do siakangan ima pengurus ni o putta pubotul nomma ulusna helara jadi lain si nomor 2 tu buku. Dah, om Paulus na helara. Omma karoni kakakmu si majutak nasian perabat. Dah, apa berhak mangulu helak tidak dong dah. Lasmaruham menjalo helara. On siya kakak menetipen. Las maruham barura bajalora. On siya kakak musi galit. Siya Jakarta. Las maruham barura. Tolwa barura do helara. Ami ima nong dipinado bentuhatta hamuna nong marokka jala nasugutan majalo kasu-kasu perbagas sudah satu hatta marhide na posonay ala nila si bagas sa sedarion las manggar nagokma hamuna tula-ulat da margasi marulang las do manakay poribam muna martido kamuna do tami akan borum salu ala ni poriban anggi anakku tangyang nami may. Dung na manggar na gokor, di na majal pasu-pasi. Asa, tuba lala mo, tuba sikong. Tuba nana mo, tuba boru, pasu-pasu tuhatta, akatan na yung
Ala ini dia muna dua. Ikut dos doro hamuna dang gida. Kudus do. Ikut lumawi ho anakku. Ikut tadi dah ho anak ni guru jemat. Jala guarni lain hainape. Si bicar. Kau betul-betul kau bicar dokter sudah kan dong ai. Bicar parbinotoan, bicar hagabion, bicar sudah. Na jono. Terkenal deh. Morter masih ide rion ita dajol made di hasil hakemi mana ita dajol made. Jadi ulang paila akasime to masalukna. Dang gida. Jadi harona mi odi besatikon. Hami akka paribambu. Dot hami saluna akang borum. Mana so dia pedal tang yang nami. Dalam tang yang nami don ulus lemar rabon. Ulus sakop madihon. Tang yang nami sa sakop madihon na uli sakop manadinggan. Pas pasok tuata. Asa huguhian masok katan pasa. Asa bodo ne puli bini di los tapongan. Marhite ulam munon. Tuakan ng roma dihang uli. Jom kadalin pangamuan. Asa bitang na rumiris to pun sorop ito pintaw to ba. Ana pedang mulai ris bor pedal tor podi to jauh ba. Sa solo sa ato batian. Leleng mitang mamul sorop mitang kabean. Ano kita bamu. Ho, nasi cakang lon. Matutu sonari duga dohoto iya salelengon pardongan muna tung masai asik 11 tahun sungguh besarlah alanai boto hamuna molo pardonganan soni guliling na nga maklum be sudeisi rohanion ngai boto ho rohanian pengai boto ho duga adek kon belgehian na tetena dang songonau au parekkel daw molon jarang do mekkelon alay nang pesongoni burjudo on molo di boto rohana atede jesa lelengon nga boto hami roham memang burjudo ho sesa maya atede asa bohita dongan masih sukunan ho madong akon no masih sukunan deba tung pemanang na tu dia ho nong macari ang giku na burju dapo pacari yang mahoda sehat-sehat maho di dia ho macari asa gudang dapo moluboyan non asa boy hujalo deba ala na aw nga matua tuho na mau deba atede jetung songono pearoro nami unang bereng si lua-lua namion dos ni rohan namion mabereng piga hami namar pariban holakodo boy rosude piga hita namar pariban holakodo jadi rohami sude apalagi songon lem siap batam hutukol-tukol hami ro anggolani susanian ay botoho alenak pesongoni basado tuhani bodi taparipar hami ro tuson sian hutanami be sian nadao holan mangayahi pestam naramion tung macai rame angguau nak kening udah donaing gola parionin narohako alai tiur doari asiro hani tuhani di pasu-pasu tuhani mamu maran marboru mamu na dua ate duga anggo sogo tang dokonoku beguarmi adekku mole ate ma permusik nami ngabe sahar musik nami gabi nang gabi namar pariban asa girang-girang oke Oh
saya sedor nakin Bapak udah sian lesiri. Nian torok dang piga kami nakin alai sebagian nggak masuk be. Las maroha di siate hela ate. Otik na masih dohonakku. Mon oja dihamu. Dame ma dihamu. Kanin naro nakin. Lao siro nang dapat tonokku. Tuhamu helado toboru. Dang pala gajang aku be. Adong hatani nama tua nama dokon hampir sarupa tu si. Metin na bulung ni jior. Metamma bulung ni bane-bane. Denggado marhata tigor di tonga-tonga ni keluarga alai udeng ganamma akan marhata dame. Alani marhata dame mahamu. Di tonga-tonga ni parsare peomuna tujuh anon. Gabe jasa borhatami lao pasahaton nao parsi pasaton nami. Ido ina baik kamu si Raja Uluani. Edeni si Raja Uluani. Serta bidan guru. Toy lah sihuk maka panyara nate Roma siap purika. Dame madiamu, molongai do dame marhite hatani Tuhan, berarti dang adong be perselisihan dihamu baru kudo helakku tutulan nyarion. Jadi siang giat ma margogo tami yang nami aka hula-hula muna ima dinang madalo manggara rada nagok kamu tuhami hula-hula muna. Siang giat ma dihelakku do baruku atau pelaku do boruku didiliti ador muna maranak marboru jala dong amu mau isa rumah tua jadi songon hatani nama tu maronokku balitang pagawe tu modal hostaruan arimu magawe boru do helakku asal matotok kamu mas paloloan sa masolu satu portean jala sa ma ada nago nang ibarhamu tuhami hula-hula mauna dala luhuk na mahita gabian naburat tano-tano marangking masirangkongan berat tapi pada udah to ditaima masih gogoman abang naman lo nami kamu mamu sinokirang se Indonesia.
Majalo hami. Dison hami jongjong sudiak katulang. Alani nakanik kita nungara udur. Tu gereja majalo pasu-pasu perdongas saripem. Ang giya ma rumah tangga na bahagia hamuna. Nago dami. Jala dison hami mabuanulos torop rap. Dalam nami di namar tamiyang tu Jehovah di bata ama. Ang giya mahamuna. Tu buananak tua boru namar sangap namar tua dongam muna mai saur mai tua. Songoni mendorak kawan musikan. Oke. Baboy, alilak kanisa aja dong. Mulai ate. Di son amang baru. Hami di son sesuang karata sian punguan ama rodo hami amang baru dalas maruhani itok kura pasat tonon. Songoni masian hami hata siap punguan ama. Dia muna anggi. Son roro hami siap punguan tu gomenelu. Tung songo dia penong roro nami. Las maruha muna. Melihat. Adong dope akatulang. Jadi melihat mak. Hi sesarikat dah ada UPSKL. Esok kami sopasaton lulus tu sisa ada boru sisa ada anak metate. Songo dia belas maruhani anu dah tulang dah.
kabunian holong muna uhum diaka namar bere ibebere toho mahamu tulang diaka tulang silian pasu-pasui suang songoni manang diaka na tulang nami purba bonanyari nami sihite tulang mangihut nami nakin aritonang hula-hula parsiat utasoit namar hamarangi situ morang tong mari paridaw kamu uhum namar borui totok kamu hula-hula pangajari dihami pamurom muna tulang disaluhut na pabenam muna marhite ulos solong hulos nagajang tu na pinupus nito di munaon sahat matong songon binuan hitam yang muna say rumah tangga nagajang ma begiota barita ni par rumah tanggaon ni anak kotaon songon torop ni ulos na pinasahat munaon torop niya kapaparan diboru dehela namion songon ni majo hata hamdateon siak kami dibalgani pasu-pasu muna naung tari partuhami marhite boru dot hela nami atong disalani raja nami tamahami madok mau liate dakolan marhite tamyang nami nang dipabainan nami pe tama mahami atong ro naing manoba-noba hamu raja isaluhutna alai izin maju hami dihamu pamuron nami marga neng simajutak upake hami jo satokin alama munoda amang rade mahamu akatulang hula-hula salutna nahuwari nakin odo parhitian nami asabarani hami ro tungso sudat do hami mangulahonuhum ya tungtung dia pianon pabenan nami naso sadia manoba-noba tulang nami manalu hula-hula salutna nahuwari nakin pataru hami marhite godang mi arang-arang dairi mabaen par musik nami Romarita yang ada pada kisi madura
Gusti nami. Asa tinao mambual tio binay may panganggian ni Boras. Baem masih tio-tio las padomo tu asahatan. Asa udah kok kami tulu hari Boras. Magdalo pa masuk perbagas ko bere sa tuwata berita na pasonay. Sa rumah mugabe ma boru namion. So ni manak ko ba mo ni manate. Jadi songonima bre nang Sony diho boru Maria molo na margor si Mario memang si terkenal do di DP Maria inner di dia pe Maria inner jadi ikut si buat dami mah itu di keluarga ni si Masuk. Oh lamang ni mo. Jadi di soro kami neka amongmu sudah kami nadi si horbon merga purba alai ba ima kami torop sopiga siang dia ma songon haroron nami torok ni pinu param tutulan nyarion itu. Jadi boha dirajai sila badot aritonang manang na sude horong di hula-hula beha. Kupasa tami jolo tuha muna. Songon leku si majutak opung prides nahinan. Dakya amurukon ngaliling huparlay leki alay nga Tuhan na berkehendak tu mana ikon jumulo di alap Tuhan. Jadi ikon songoni mahobre guru huria. Dang boy ho guru huria bananggo manang na guru sekolah minggu. Oh lo pasti tu lah. Jadi songoni lo bere nang diho boruku. Iko burju dei bemersima tua. Burju mareda. Burju sudah dikeluargai. Asa paromasi tiroko di zolonami terlemui ma di zolin Tuhan. Apalagi si majuta ko dang olo muro ko nalai ba nengek-nengek no makatayon alai say maniak tuati ati. Jadi songonima hata asian hami asa songoni di na tua-tua ma dohonon asa binangani si hobing donok kontara bunga. Tu dia pe hobere maringanan doto boru. Sai maduma maho huhud jalama mora. Madu tu lah. Asal lomak sili juang lomak sobinabuan. Sai tu hatama tong na mga lerdihamu akabisuk nang sudena aka pangomoan. Madu tu. Asa saha solo saha tubetean. Tu dia saha solo saha matubutian. Leleng matok kita mangulu. Sa ito tong ma diramo madu tu. Jadi tuk songoni pe nungain hataku bere itu hamu naba. Sa itu hatama namanggogi pasu. Boleh ade. Oh tu lah. Pasal tu lah. Di songonido tuho leku. Hami madison tulang na posoni amang boru nahinan. Manang hula-hula ni upung. Oh tu lah. Disok kami nuaing jongjong nasa tuba doho na dison. Hami sadok marlas ni roha di bagasan ulota di bagasan sedario. Marhite na majaro pa masuk kamu sa bagas joron itu hata. Hami petong saluhu na akatulang muna. Mangidoho tu amat tadi bata tujulan nyaron. Sai tudos na maruha muna. Satahi tudolo kamu satahi tutaruan. Sawati lae holanido pesan nami tu hamuna kala hamuna lain nami. Adong madokon songon na dino ni natar surati ida ma jong doa dipitui manutruhi molo adong manangi suaraku dalam manguka pitui bongok mau tiban pos dorohaku le sada maroham doho ibotokon nalau majalo Tuhani di tonga-tonga di rumah tanggamu na tujulan nyaron asamia Tuhani di namamu ke rumah tangga hamu songon na ni si Josuai angguau doh dong aku sebagas holat debatado oluan nami. Omma pangiduan nami tuwa mata debatado tuhamu laiku. Anggiat situ buah anak situ buah boru hamu anak naulo mangihu jala pangihutan pasu-pasun nya mata debatado tujulan nyaro. Satabi songo guar yamang boru nami nong matuai. Asa bisar dihamuna hagabion. Bisar las niroha.
bisar hamoraon dihagabeon doho ditorok ni pinopar tujulan nyaron. Ang kiat matong tang yang nami sa luhuk na katulangmu akaw pungmu hami jongjong disos sa luhuk na. Basama matari bata peo pamumaragam ni pasupaso na sa tuhatay ima pangiduan nami di pungwata nang dipungan ni sa luhuk na pangiduat na tujulan nyaron. Pasupasun niya matari bata sa luhuk na upasalaiku aw hurak ketusido. Tuhatta ma napasauton nasantangyang tujulan nyaron jaluan mo may tujulan nyari pasaton niya matari bata. Horas si monang-monang ma pasatami. Matutulong. Dok konsong gajang ni ulosima, gajang ni umur dihamu. Songo torok ni rabu ni ulosima totong torok ni pinopar dihamu berenami tuak katikinane. Matutulong. Asang gia totong dabalas ni rohamu tujulanon pasu-pasuan ni tuhatta. Tungsong ni pehata sian hami tulangmu ba sidok boti mahami pasong nedok ni opung munak kaningan au hurak kutusin nama dok hatau pasaon atol ma batu saya bani bakara batu magadu-gaduna songono tau ni saya anak mabuha baju muna bana boru ima sidohonokku songon hatau pasa si monang-monang ma hatakon hatau tabani buka satikion bere melosong kami tulang musim marga bajar sianinang udam asa tak kasih foto bere nyan dang naulanobe ulomu na huadopi jadi juga setikion do hami namarlas ni roha do hami namanangyak kamu ima di nama jalo pasu-pasu pardong asaripeu kamu sebagai sejoron itu hatta. Sa gajang barita horas, gajang barita gabi, baik kau ma musik na hobar tusi.
Kunjo bereng neseke sudah do orang do pung nami. Dinang bersina kami tu tanah bakara. Adong do ederisi. Dia isi gulgulori. Pabor hatta memang berhitu di bandung kami. Asal lawan bersobat dari pada. Memang gabi. Baik. Dia isi gulgulori. Gabi memang gabi. Baik memang gabi. Ida sobat na udah tindak ada bo. Ida borhat ta borhat.
ulat teh. Petipis ni uloson beredo toboru sai tuhat tama namanggo ki pasu-pasuna.
asa songon ni na tua-tua. Asa turtuin na aduhur tiuin na lote. Hata nauli hata pasu naupasat tami tuhamuna mang boro nami. Apuhamu may martonga-tonga ni Jew. Matutulang. Asa siyan hami ula-ula muna. Apuhamu may tong hot martonga-tonga. Matutulang. Asa dalat tuhuta main na asa harbangan madalat tuhuta balatu ma dalat tu Jew. Sudena hata nami siyan hami ula-ula muna. Asa apuhamu may tong hot martonga-tonga ni Jew. Matutulang. Mahami ang muru mauliati. Gabi. Ada orang sorora say. Baik kamu ke siapa di sini? Ayo tio-tio perbibir. Ma? Oke. Bersihkan lapangan. Oke. Itu sama tulang dah. Oh lo. Dah pola. Aduh. Alasan itu nak karing abor reza bulut. Oh. Naik tugun naik mabirin namion tu bagas jabui asa baik kamu ma musik na hobar tu si. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setia, setia, setia sampai mati. Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanku untuk kasih berdoa? Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang bersama setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang bersama setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Saat dijadi, saya salahkan, tapi berkata, lele, tidak mengadu, saya salahkan, tidak merasakan, oraskan, oraskan, oraskan dulu, tidak mengadu, oh kasihan, Kadang mari dia terbukot dulu hari. Jadi pay marosat tongan ibagas. Asahu mengarade razai hula-hula nami manulang. Asaras kopi obar di pada dotta sokori marapat dohan nami raza bolo. Dihamu dihidak kena berdongat tubuh ay unak sude asa mga radihiyat di zon asa tipa hita ulo san niya karajani ulat na marga manulang Dihita marga manulang. Karena tinggal di son. Ay. Lojo. Tusok maita kang gido di son. asa tapupon sa bidagi asa tusok ko Basiko dito pakaulota. Naong tatay. Sono memang dengan tubuh
molo kaulos tu hita do suruh do saluhu na do akatu guru bereta kita memangalian dang pulai ko tulang te